күнүңүздөр менен достор. Ушул видеону көрүүнүн астында ушул каналга жазылып, лайк басып койсоңуздар, мен сиздерге терең ыраазычылыгымды билгизем. Ушул видео убагында сиздерде кандайдыр бир ой, суроолор пайда болсо, ушул видеонун астына комментарий калтырыңыз. Менин атым Аида. Медитация бул өзүңдү жана ойлоруңду байкоо. Бул аң сезимдүү тажрыйба. Адамдар стрессте болгондо бул практика өтө маанилүү. Бул жөнөкөй сөз менен айтканда мээбизге эс алууга жардам берет. Бул ой фонун бир аз убакытка токтотот. Бул эс алууга, көңүлдү топтоого, өркүндөтүүгө, нерв системасын эс алдырууга, тынчтанууга жардам берет. Спорт машыгуу учурунда организм толугу менен эс алат. Бирок ошол эле учурда адамдын физикалык жана психикалык абалына, ошондой эле фигурага таасир этүүчү көптөгөн процесстер башталат. Медитация мээнин иштешине таасирин тийгизип, психикалык саламаттыгыңызды жакшыртасыз. Мындан тышкары, медитация коркуу сезимин, ооруну, таарынычты оңой кетирүүгө жардам берет. Мээнин 2,5 шары тең салмактуу иштей баштайт. Бул сиздин жашооңузга тартип орнотот. Элестетүүнү жана визуализацияны өрчүтөө. Адатта аналитикалык жана логикалык ой жүгүртүүсү бар адамдардын сол жарым шар мээси күчтүү болот. Ал эми чыгармачыл ой жүгүртүүсү бар адамдардын оң жарым шары көбүрөөк басымдуу болот. Руханий тажрыйбалуу адамдарды да чыгармачыл деп айтса болот. Демек оң мээ үстөмдүк кылат. Жана алар өздөрүнүн элестетүү жөндөмүн өрчүтөт. Демек буга чейин искусстводан алыс болгон адамдар да өзүнүн чыгармачыл даремитин ойготушу толук мүмкүн. Кээ бир изилдөөдө 15 минуталык медитация практикасында жүрөк менен мээнин байланыштырган нервтин тонусу жогорулаган. Ушуну менен бирге кортизол жана гормон стресса төмөндөгөн. Бул эки көрүнүш чогуу адамдын инсульт жана жүрөк приступуна алдын ала кам көрөт. Мындан тышкары, канда канттын басымы да төмөндөйт. Бул диабет оорусу менен ооругандарга да пайдалуу. Иммунитет жогорулайт, кароо процесстери төмөндөйт. Медитация практикасын бардык адамдар жасай алат. Спортсмендер, инвалид майып адамдар, бардык агымдагы диндеги адамдар, жаштар, карылар, миллионерлер, атактуу инсандар жана көптөгөн ийгиликтүү адамдар. Атактуулар ар дайым тыгыз график менен жашашат. Ошондуктан мезгил менен алардын көпчүлүгү ой пикирлерин, аң сезимин иретке келтирүү үчүн медитация практикасын өтүшөт. Жылдыздар биринин артынан бири медитацияга олуттук кызыгып, бул иш аларга тынчтык жана ынтымак тартуулайт. Медитация адамды ийгиликке жеткизүүчү эң күчтүү тажрыйба. Медитация көңүлдү топтоого жардам берет жана стресстин деңгээлин тез арада төмөндөтөт. Андан кийин дүйнө менен оңой жана жакшы мамиледе болуп, тынчтанасыз. Бардык нерседен үстөмдүк кылган кандайдыр бир тынч, кубанычты сезе баштайсыз, дейт Дженнифер Энистон. Азыр сиз бир канча ийгиликтүү адамдардын оюн угуп коюңуздар. Дүйнөлүк жылдыздарды карасак, Хью Джекман, актер, Пол Маккартни, музыкант, Стинг, музыкант, Ричард Гир, Дженнифер Лопес, Джим Керри, Чак Норрис жана башка жылдыздар. Кэти Перри. Это как маленькая таблетка, но не таблетка. Это практика. Это небольшая практика, которую ты выполняешь. И для меня это большой отдых. Это как самый эффективный сон, в котором ты восстанавливаешься. Это инструмент помогает мне найти момент спокойствия, потому что у меня часто не хватает времени. Это удлиняет мой день так, что я могу прожить свой день наиболее эффективно. Это дает мне 2 дня за один. Медитация дает мне эти силы. Джим Керри. Это было какое-то время.
но я думаю, что на распространенном уровне это становится подхваченным всеми сейчас. Это становится понятным, как что-то большее, чем какая-то религиозная или сумасшедшая вещь. Это система обучения тому, как входить в состояние успокоения, которое влияет на всю твою жизнь. Хью Джекман. Это не нахождение покоя, это нахождение прозрения. И это естественно. Вы видите это в детях. Вы не должны учить их этому. Мы каким-то образом забыли это. Это различный опыт каждый раз. Но я получаю проблески, которые заряжают меня на глубинном уровне. Так что сейчас я не вполне уверен, что бы делал без этой формы молитвы. Медитация – это способ быть в контакте с тем, кем я действительно являюсь. Ты медитируешь? Медитация помогает мне, потому что это помещает меня в пространство осознанности. Пока я выполняю это, я сохраняю памятование себя. Я спрашиваю себя, кто я? Это напоминание, что внутри всех наших приходов и уходов, наших успехов и провалов, есть более глубокое направление к нашим жизням. И мы можем проникнуть и объявиться с такого места, которое мудрее, и более радостное, и более сострадательное. Как только ты пытаешься медитировать, твой ум будто становится помешанным. Ты начинаешь думать о том, что на ланч, нужна ли мне стрижка и бла-бла-бла. Ты можешь заметить, ох, мой ум сходит с ума сейчас. Это наблюдение является ключевым моментом. По факту, это победа. Это интересно, потому как в это время большинство людей думают, что они проиграли. О, я не могу медитировать, потому что не могу очистить свой ум. Это неправильнейшее представление о медитации. Тебе нет необходимости очищать свой ум. Это невозможно, пока ты не просветлел или умер. Вся цель в том, чтобы замечать, когда ты отвлекаешься, и начинать заново. Ты возвращаешь внимание к своему дыханию, и ты делаешь это миллионы раз. И каждый раз ты ловишь себя удивленным и возвращаешься к дыханию. Это меняет твой мозг. И иметь этот инструмент сейчас и быть способным идти внутрь в глубокие слои себя, и обращаться к ним и изнутри, перезарядить мою батарейку. Внутри меня. Я чувствую себя круто. Я был лично не в хорошем месте. Я думаю, вы знаете. Просто переусердствование в 1960-х годах. Так что я был не совсем сосредоточенным. Я искал чего-то, чем я думаю, мы все являемся. Я была очень впечатлена людьми, о которых я знала, что они медитируют. И я в некоторой степени считала их интересными людьми. В них должно быть что-то. Я подумала, что я попробую это. Это единственное время, когда я нахожусь в этом спокойствии. И это единственный способ, когда я могу достаточно долго сидеть так, что когда я открываю глаза, я огорчаюсь, что прошло только 20 минут. Если я не медитирую, я чувствую, что постоянно следую за днем, вместо способности контролировать и распоряжаться днем. Но по факту я настроен и готов к чему угодно, что встретится мне на пути. У меня есть спокойствие и равновесие по поводу того, что встретится мне на пути, и это происходит, когда начинаешь утро с медитации. Это как ударный старт твоего дня. Это сосредотачивает тебя, и уровень твоего стресса снижается, и ты находишь свое взаимодействие с миром все легче и лучше, в спокойном ритме, и эта некоторая умиротворенная радость окружает тебя. Нам необходимо строить нашу ментальную силу. Я большой сторонник медитации, и на радио я ощущаю, это принесло огромную креативность. Практикую утром и вечером. По факту, до этого, как я создал радиошоу, моя голова сильно болела от наушников и громких шумов. 5 часов наушников и разговора. Я имею в виду, это утомляет. Я иду и медитирую. Я гуляю. У меня еще целый день. Я новый человек. Я не думаю, что смогу жить без этого. Я хотел научиться медитации из-за моего неудовлетворения, со всеми удовольствиями, о которых я говорил, наркотики, слава, известность, потребительство, богатство, со всеми теми вещами, которые обещают счастье, но приносят только неудовлетворение. И так мало сути. Изучая медитацию, я нашел очень быстро доступ к глубокому состоянию счастья, которое очень полное. Медитация способствует благодарности. Ты хочешь быть благодарным. Ты хочешь действовать с пространства благодарности. Благодарный человек действительно привлекательный. Это позволяет тебе быть хорошим, хорошим дающим. И снова хорошие дающие являются великими принимающими. Я думаю, что эти дети растут в мире полном стресса. Кругом полно тревоги. Кругом растущее давление. И излишний акцент на внешние вещи. Нехватка внимания к вещам внутренним. Это сложное место для роста. Это мир. Вы можете дать счастье каждому ребенку, если дадите им медитацию. Момент, когда они понимают, что обладают тем же, что и вы. Подарите им это. Это очень, очень важно. Величайший подарок, который вы можете дать, это осознанность.
Чындыгында эң баалуу нерсе бул интуиция. Медитация аркылуу мен суроо бергенге чейин эле жоопторду таптым, деп айткан Эйнштейн. Ал жөнөкөй нерсенин кандай күчтүү экендигин көрсөтүп, ой жүгүртүүгө убакыт бөлүп, жаңы теорияларды иштеп чыгууга жетишкен. Биздин акыл-ой, аң-сезим ар кандай терс негатив ойлорго толгон учурда көгөйдүн чечилишин табуу өтө кыйын. Мисалы, музыка жазууда, аңгеме же макала жаратууда, же бир нерсе жасоодо чоң тоскоолдуктарды келтирет. Ошондуктан ойду топтоо эң зарыл. Достор, мен сиздерди медитация практикасын жасап баштоого чакырам. Мен сиздерге ийгилик каалайм. Оюңуздар болсо ушул комментарийга жазып коюңуздар. Сак саламатта болуңуздар.